Aphrangsi nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen, nangliphan nelitum ahin pen suri suri kardom pipajirlo. Kardom. Kardom. Hanse sangho ke hai, nangli ahin pen than pachini ma? Serdihun ke keplang kephi atum hako pen ta atum chethan chimum bomlo. Sitame Karbi akhei atum alamsi chethan bom. Karbi pindeng sumpot komatsi kasonse pulo Serdihun pusi chethan bom. Sitame alang keplang kephi, alangli konatsi alang adim aklong pini kachini atum ta dolo tame, tema sitame kachini atum ta dokok ahelang mane. Lasi nangli ahin pen than pachini ma, Serdihun keplang kephi vek adim aklong lapen dak nangli atha adim aklong nangli than pachini ma, lapen Serdihun keplang aputhak nangli ma masapso thihek pen non itum along nangkelangdun voi abangpi nangpu aphan than pachini. Kardom Biswanath Karbi Live, nangtum la-an habit haram nangkahumri apot suri suri anatum labangso channel pirthe adang pachetang pachetang kuna. Lasi Serdihun atemu chethan pulote dingpik, sita thihek pen chethanji pulote kechengsi ke Serdihun aphi aphu komat ma lapen kodaksi kedo ma. Laso alam nangkarju ke kurvangthu. Serdihun amahang kethek vek adim ke Nijang Karbi Anglong number 1 Duar Amla homosti arlo, Vothatlangso pen Nijang Kangtuinai Anglong halo lake Punja Sarpo Anglong lo. Punja Sarpo apo amen ke Engkleng Timung pulo, apei amen ke Ka-et Ingtipi pulo, latum banghini kachopathe asopo si Punja Sarpo lo. Punja Sarpo asomar kadokave bangkethom, aklengsi amen abangke Dengjir Timungpi, Dengjir Timungpi kele abangke Longchap Sarpo amunpi si plangdamlo. Adak bam amen ke Kareng Timungpi, lake Riso Teron, Punja Sarpo arong, Akleng Sarpo pensi chopachorlo. Akibisi ajutlo, chubong kangthilo, amen binong Dihun pu sita arje amumang keme-ong amatsi alangphan ke ser pen dihun pacherap lok amatsi Serdihun pukoklo, akur abangke Timung Phangchopi. Lasi Serdihun anong kachethang nangkok ke hako pirthe plangrap pen ta monit atum kephir kethak kedo sita pelangdang saide. Ta Serdihun abangke lasonsi sonselo, honlok pen, honlok pen laha uprapsi hon-er sonselo, honlok pen sibu uprapsi hon-ik sonselo, tharmi pen honlok uprapsi hon-et sonselo. Laso hon-er, hon-ik, honlok pen pangbuisi, votek, voso, saru mainu, pe amang, choi-ik choi-ang, boche sonsesi, alang pinu asopo Dechingmai Hanse aphan pachingthangsi arong aje along pidunlo. Laso amang ketheklok pen amatsi sarpi sarpo kebi kethe votek voso ta konrilo je komatsi labangso pe kasonse ma pulo, o Serdihun. Lasi iphi Serdihun amen non pu anon ben anta pirthe sining riti ke Karbi akhei angbong po la amang votek voso kechur ketur cheng ke iphi Serdihun pusi sarsar atum ekethan kelanglo. Lapen anglong ke non itum ke dolo, lapen alangli lang kechunglu vek adim alangso lo, alangsun ke pini dadak netum kevang adim lo, Serdihun Langso pulo. Kardom. Choparlo Biswanath Karbi Live kelang recording jirtum aphan klardak pen Karbi Kurpho Tiripi Amei along alangli kongchunbang akehai Boleswar Hanse pen itum Serdihun keplang aputhak alangli klardak pen itum chihek pen itum pachini thek apot alangliphan sitame itum Biswanath Karbi Live ahin pen suri suri kardom pipajirlo. Kardom. Lasi non puthot neli damthu-ikji pini dak Serdihun Serpindeng ahamphang atiripi pen alangtum pini chinum chelang pen itum pini dak Karbi Kurpho apharman alangtum so-arlo atum ansose pindeng sumpot ansose angsong kedun verji aphan amang punon saru mainu pen chenglok kaprek kaprek amang alangtum kethek ponthu verji aphan alangtum pini dak Bolosar pen alangtum pini chethok chijir dam-etlo. Lasi vokan mun aputhak neli ahin asapso kurusar along neli ahin pen damthu-ikji alangli pen chu chiputji aphan. Aphrangsi Biswanath Karbi Live ahin pen nangliphan itum ahin pen suri suri kardom pipajirlo, kardom. Kardom. Nangli men chethanji ma, pini nangli dak non Biswanath Karbi Live nangkelangdunver abangphu bangpi aphan? Neli kedo ke dak Punja Borpathar Serdihun Langso lo. Lapen neli men ke Mansing Senar. Choparlo Mansing Senar. Senar sangho kehai, mohet nanglisi dak Serdihun Serpindeng Tiripi Amei pen alangtum chedum chelang pen pini dak Serdihun Langso an vanglo, alangtum pini Bolosar pen alangtum chethok chijirlo. Mohet nanglisi thokjir ponlo, nangli ahin pen kopi pudamji? Vokan vomut ateng pen pulote itum Karbi akhei along so-arlo asong atum sitame ko-an angdeng ko-an pensi itum le unji pu nangli ning kethe pen nangli mohet nangli Bolosar nangli vokan vomut ateng pen nangli than pachini ma? Oh, lahai ke mohet ilitum Si karkliponbom la Serdihun Serpendeng a-committee pen alanglitum iphu Lumbajong aklam pen kevang nangchopiduk pen ajoine dak karkli kapejut ta mesenlo, mumut vokan ta parepratlo. Lapen aphek apok arlo ta mepik, mane ilitum Karbi kurpho arat aphan non ilitum si paphrangbompo pusi dak ke nangthanlo, si karkli along abangke. Lapen la Serdihun Serpendeng a-committee atum aphanta ansose aning angthin reponpo pusi neli ahin pen alanglitum aphanta choroponlo. Pirthak alen abang ta, lapen pindeng sumpot lapu ansose si dak ilitum Karbi Anglong det kali, pute All India ahavar anta alanglitum la Serpendeng Serdihun committee atum si alanglitum la itum Karbi kurpho apindeng abang asim ahom kadokave langlu langchar nilip nihang kedo atum aphan anta alanglitum la ilitum Karbi kurpho apindeng si akemene papithek longpo pusi alanglitum sorlo ahin pen ta choroponlo. Kardom. Choro parlo kurusar ahin pen itum klardak pen itham kachini apotsi non puthot neli damthuji. Nijang Karbi kurpho amei along inut dihin rimang alang chepadukpik, alangli men lake Om Teron, alangli ahin pen neli chutpon, cheputponji. Nangli ahin pen along tin amei ta chepaduk, keklem kedam chepadukpik. Lasi puthot pini ladak sitame nangli kaprek kaprek asai dopik mene, sitame Serdihun Serpendeng tiripi amei pen alangtum pini dak Serdihun Dangso along alangtum pini Volosar pen chethok chijir along sitame nangli ahin pen la-an asai ke-ong sitame nangli chebikok pen, nangli hin rimang ahin pen nangli Karbi kurpho arat aphan ko-an keklem angdeng kedam unji lapen kemeji aputhak nangli than pachini ma, sapso chihek pen. Kardom, neli men ke Om Teron, lapen neli dak Niyang Karbi kurpho dihin rimang pulo. Ahok lo neli pini ladak, ilitum ladak Serdihun Langso along, ilitum la tiripi pen la Serdihun Serpendeng atum alanglitum dak ilitum Karbi akhei atum pindeng sumpot pen chenglo, ilitum anyom nipi prai so-arlo atum ka irim ka iri thak ahormu abang bo-etlo pusi alanglitum ladak Pu Lumbajong sar, Pu Lumbajong sar pu abang nanglitum hadak Manseng kisi dam pu lapu ladak alanglitum kevang. Lasi labangso alanglitum Volosar pen alangtum ladak pini kethok kijirlo, Serdihun Langso arnam aphan kethok kijirlo, bomu kan lamu kan nelitum apil sar kami thanlo. Lasi neli ahin pen, dihin rimang pu pen kemeji ponji alam ke, ahokpet alam ke pini ilitum dak Serdihun Langso along abangke, ilitum ladak Boronson Teron do, alangli rong sarlo, alangli arong thedung, lapen alangli chepadukpik, pini ladak ke alangli amekar mithur rong sar pen cheng, alangli rong sar pen chenglok. So basa sa basa pen alangtum mekar mithur dong kan, doma alangtum pini dak cherapet pen alangtum labangso ilitum Karbi khei ansi pechan nang, ansi chun nang ba, ansi ilitum methang pinjik, methang karchar keklar ke-un ponji aphan pu alangtum kabor-i pen alangtum bisi koi neli West Karbi Anglong mate ilitum Niyang Karbi Anglong dihin rimang pu pen ke alanglitum aphan si neli choro, bisi koi ke alanglitum aphan choro. Lasi neli lam si pan ko. Kardom. Choro parlo, Biswanath Karbi Live kelang recording jirtum sitame nangtum la-an apor labangso ajai mek nanglang othek apot nangtum choro parlo. Si aphrangsi nangtum sitame kaprek kaprek asai nang dopik nang lapen kedamji nangtum helo ving ving lang sitame lahai angton pen nangtum ahin pen Serpendeng, Serdihun Serpendeng ahamphang pen chenglok Karbi kurpho tiripi amei lapen Niyang Karbi kurpho amei ahin pen sitame nangtum dak Biswanath Karbi Live kelang recording jirtum aphan nangtum Serdihun keplang kephi lapen pini dak kethok kejir aputhak nangtum klardak pen chihek pen nangtum aphan, nelitum aphan than pachini othek apot nangtum aphan suri suri kardom pipi pajir pensi labangso ajai mek pajir iklo, kardom. Lasi Biswanath Karbi Live kelang recording jirtum sitame nangtum chini iknon, Serdihun keplang kephi lapen Serdihun konatsi kedo ma pulote dak Punja Borpathar anilip dak helo, non itum kedo ma adim helo, muhet itum akongchun abang than pachini helo, Serdihun keplang kephi aputhak lapen vangji pusitame alangli ahin pen adim aklong ta than pachini helo. Si nangtum sitame la-an asai ke-ong apot, nangtum la-an kelang othek apot labangso ajai mek nanglang othek apot nangtum aphan sitame suri suri kardom pi pajir pensi labangso ajai mek pajir iklo, kardom.